Ухтаса ӧти уна патера керкаын олысьяс элясьӧны крысаяс вылӧ. Вӧтлыны кортӧм гӧсьтъясӧс оз артмы. И тайӧ мытшӧдыскӧд йӧзыс паныдасьӧны быд во. Кыдзи тышкасьны мустӧм пемӧсъяскӧд, висьталас Наталья Муравьёва. Со тадзи крысаяс котралӧны Ленин шӧртуйвывса 36-ӧд керка дорын. Карса йӧзкӧд орччӧн найӧ олӧны оз нин ӧти во. Найӧс позьӧ паныдавны йӧрын, подъездын, весиг патера ӧдзӧс дорын. Если вы посмотрите, у нас вот там дырочки в подвале есть. Аддзанныд, сэні пӧдвалас розьяс, найӧ сэні котралӧны. Йӧзыс норасьӧны быд подъездын крысаяс. Может быть, не каждый год. Ме ачым аддзывлі миян нёльӧд подъездын. Найӧс травитісны эськӧ. Миян керкалӧн юрнуӧдысь фотояс петкӧдліс, кытчӧ ядсӧ пукталӧма. Шуӧны, колӧ пӧ налькъяс пуктавны. Мытшӧдыс сыын, мый миян мусоропровод дыр оз весавлыны. Коммунальщикъяс пасйӧны: мусоропровод да орчча контейнер вӧсна крысаяс рӧдмӧны, и травитны колӧ виччысьӧмӧн. Не сказать, что это Крысаяслӧн эм мый сёйны, йӧзыс шыблалӧны быдторсӧ, и колӧ тӧдны, кытчӧ ядсӧ пуктыны, мед эськӧ гортса пемӧсъяс эз травитчыны. Крысаяс — тайӧ став мирса мытшӧд, найӧ олӧны миян тшӧт весьтӧ. Ёсь пиняясӧс травитігӧн кужтӧм йӧз оз босьтны тӧд вылӧ крысаяслысь биология, налысь сёян ногсӧ. И мусоропроводын найӧ аддзасны ядысь антидот. Если мы используем приманку на основе антикоагулянтов, Шуам, крыса сёйис яд сора вӧлӧга, но оз кув, сы вӧсна мый шыбласъяс пиын эм антидот. Мӧд ног кӧ, ядлы водзсасян тор, а йӧзлӧн шыбласъяс пиын эм быдторйыс. Санитарнӧй правилӧяс серти дератизация, крысаясӧс травитӧм, колӧ нуӧдны тӧлысьнас ӧтчыд. Ӧд кӧвъявны вуджан висьӧм верман он сӧмын крысалӧн курччӧм либӧ сылысь мыйкӧ сёйӧм бӧрын. Ӧткымын висьӧм верман кӧвъявны и сынӧдсянь, кӧні олӧны кузь бӧжаясыс, налӧн кольӧм бусысь. Крысы, мыши, они являются Крысаяс — шыръяслӧн уна вуджан висьӧм. Комиын весиг казявлісны геморрагическӧй лихорадка. Крысаясӧс травитӧм бӧрын кӧ найӧ бӧр локтісны, керкалӧн ӧтувъя чукӧртчылӧм вылын колӧ вежны дератизация кадсӧ, сёрнитчыны управляйтан овмӧскӧд. Найӧ кӧ оз кывзысьны, позьӧ шыӧдчыны госжилинспекцияӧ. Специалистъяс видлаласны лоӧмторсӧ да ӧлӧдасны идӧртӧм коммунальщикъясӧс. Наталья Муравьёва, Роман Кирпа, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал, Ухта.